Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Сергей Григорьев ятлӑ. Шупашкар районӗнче Ҫӗньял Покровски шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши, хурҫӑ шанчӑк. Ҫӗршывӑм хӑюлӑн вӑранӗ, тӑпране кӑвар кайӑкла. Ҫук-ҫук текен улталанӗ. Кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха айван пек ҫӗршывӑм, унччен-ха чӑваш ыйӑхлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑн, паян чӗрӗлсе тарасла. Хӗвелӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ ҫӗре чечекленӗ чухне кам курнӑ ҫанталӑк илеме пӑрпа пӑрланса шӑннине? Ан тив, хӗл шӑнтса пӑчӑртатӑр, ӑш еншӗн сикен чӗрене. Хӑюлӑх куҫпа палӑртатпӑр ҫӗн кун вутланса килнине. Чӗрем, сик хӑюлӑн, хавассӑн хӑюлӑх юри кӗвеле. Чӑваш чӗрелнине курмаласан, ӑна тӗл пулса илмелле. Курап, чӗреле чӑваш ячӗ. Таҫта аслатиле саспа, юратнӑ ҫӗршывӑм хавачӗ часрах вӑранасшӑн тапать. Хастарлӑ, хытӑ пулӑр! Ҫӗршывӑм хастар ачасем! Вут-кайӑклӑн вечер! Ан юлӑр! Ан юлӑр кун-ҫул утӗнчен! Тавтапуҫ.